Perpulungen Tuhan, sope langa kita megiken Kata Dibata i bas kesempaten enda, i bas kita ngelakoken pekan doa berngi pendemken enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas kerina perbahanenNdu si mehuli man kami. Semaka i bas kami ngelakoken pekan doa berngi pendemken enda pe tetap kami setia guna ngikutisa. Janah i bas kesempaten enda pe Bapa, ate kami megiken kataNdu, ngerana Kam, berekenlah pengangkan, pengertin man kami bas kami megiken kataNdu, gelah ngasup kami ngalokenca, dingen ngasup kami makekenca i bas kegeluhen kami. KemahenNdu pe pakekenNdu alu sikap, gelah alu bage banci ia nehken kataNdu alu mehuli. Enda me toto dingen pengarapen kami man baNdu, i bas Kristus kami erlebuh. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Jesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas pekan doa berngi peenemken enda ibuat i bas 2 Kronika 1 ayat 1 seh 12. 2 Kronika 1 ayat 1 seh 12, ogeken kami man bandu kerina, batang belinna Salomo ertoto mindo kepentaren man Dibata. Salomo anak Daud enggo paguh kuasana i bas kerajaan Israel dingen Tuhan Dibatana masu-masu ia. Ibahanna maka tuhu-tuhu mbelin kal kuasana Salomo. Iperentahkenna Raja Salomo kerina kepala pegawai pasukan seribu ras seratus, kerina pegawai pemerentah, kerina kepala keluarga, dingen kerina rakyat, gelah lawes radu ku ingan pertoton i Gibeon. Lawes ia kerina ku jah, sabap i jah kap ingan kemah perjumpan ras Tuhan. Musa, suruh-suruhen Tuhan, nai erbahan kemah e i bas taneh si mesawang. Tapi peti perpadanen enggo isimpan i Jerusalem, i bas kemah si enggo ipajekken Daud, sanga peti perpadanen e ibaba i Kiriat Jearim nari. Batar-batar tembaga si ibahan Besalel anak Uri kempu Hur pe i Gibeon nge. Inganna i lebe-lebe kemah perjumpan ras Tuhan. Raja Salomo ras kerina bangsa e ersembah man Tuhan i jah. I lebe-lebe kemah e ersembah raja man Tuhan alu mpersembahken persembahen i babo batar-batar tembaga e. Igelehna 1000 asuh-asuhen, jenari itutungna kerina i babo batar-batar e. I bas berngi e icidahken Dibata bana man Salomo nina, "Kai atendu Kubereken man bandu?" Nina Salomo, "Gelgel nari tetap icidahkenndu keleng atendu man bapangku Daud, janah genduari enggo iberendu aku nggantiken ia jadi raja. O Tuhan Dibata, sehken dage padan si enggo ibahanndu man bapangku. Enggo ibahanndu aku jadi raja nandangi bangsa si teremna bali ras abu taneh. E maka bereken man bangku kepentaren ras pemeteh si kuperluken guna ngerajai ia kerina. Adi la bage, kutera aku ngasup ngerajai bangsandu si mbelin enda." Nina Dibata man Salomo, "Enggo payo pilihenndu e, la ipindondu erta ntah kebayaken, kemulian ntah kematen musuh-musuhndu, bage pe labo ipindondu maka kam cawir metua. Tapi si ipindondu e me kepentaren ras pemeteh, gelah alu bage ngasup kam ngerajai bangsaku. I ja kam enggo Kubahan jadi raja. E maka genduari Kubereken man bandu kepentaren ras pemeteh, janah tambahenna, Kubereken man bandu tole erta ras kebayaken dingen kemulian lebihen asangken kerina raja si enggo leben ntah pudin asa kam jadi raja." Seh jenda ngogen kata Dibata si jadi bahan khotbahta. Salom, juah-juah man banta kerina. Perpulungen Tuhan i japa pe kam ringan, GBKP Runggun Cibinong, secara khusus kam kerina perpulungen kami, tek kami, kam tetap semangat, pasti lit piga catatan-catatan penting si enggo idatkenndu, semacam perenungen-perenungen, enggo lima berngi kita ngelakoken kebaktin pekan doa enda. Perpulungen ni Tuhan, temanta sendah, e mekap ertoto mindo kepentaren. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, piga-piga penafsir Alkitab ngataken maka 2 Kronika, ya tentu memang menerusken 1 Kronika ya, maksudna ngatakenca bagenda, 1 Kronika ras 2 Kronika enda isuratken kenca pembuangen, kenca mulih i pembuangen nari, kenca kembali, setelah kembali dari pembuangan, E maka ilakoken me restorasi keagamaan, ilakoken me pembaharuan kiniteken, ntah pe pembaharuan kerohanian, bage me kira-kira. E maka, adi sinen misalna 1 ras 2 Samuel, 1 Raja-raja bage pe 2 Raja-raja, enda da kam sejajar enda 2 Kronika 1 ayat 1 seh 12 enda, bahan khotbahta enda ras 1 Raja-raja 3 ayat 1 seh 15. Adi sinen 1 Raja-raja 3 ayat 1 seh 15, i je sanga Salomo atena naik tahta, i je lit intrik-intrik politik, dalam arti kata Adonia seninana arah, kai gelarna, da kam adi raja da kam melala ndeharana paksa si. Adonia senina Salomo arah nande tengah Salomo si deban tah ndehara Daud si deban si gelarna Hagit, bage me kira-kira, Hagit ya, labo Pagit, Hagit. Merat ka ia jadi raja, tapi memang la kin ia, bage me kira-kira, memang la kin ia, e maka mate Adonia e erkiteken nokoh akap Salomo nina, pindona man Salomo semacam pemindon, banci min Abisah, ntah Abisah kubahan jadi ndeharangku nina. Abisah enda, adi menurut cerita perpulungen Tuhan, enda e maka gundikna Daud. E maka penghinaan akap Salomo. Bage me kira-kira mate. Jadi, cerita sitik ya, ertina ngatakenca adi kitab 1 Raja-raja di situ memperlihatkan bahwa ada begitu banyak intrik. E maka 2 Kronika enda iangkatkenna ka mulihi. Memang adi sinen 1 Raja-raja 3, je memang ertoto ka nge Salomo seri bagi 2 Kronika enda ndai. Tapi la lit i je kerna intrik-intrik ndai. Ertina para imam-imam ataupun yang menuliskan ini kembali, ntah ise gia nuliskenca, lit si ngatakenca imam, lit ka si ngatakenca kalak si deban, tapi sepakat kita bahwa enda itulisken kenca pembuangan, tujunna e maka, udahlah, kita nggak usah ngomong lagi soal politik. Enggo me, erkiteken kegagalenta, erkiteken kinilapayonta, erkiteken kelemahenta, erkiteken kai si ialoken kita, sombong kita, megajang rukur kita, maka kita terbuang. Dan ketika kita sudah kembali, yang harus kita kasih tahu kepada generasi orang Israel yang kembali dari pembuangan ini, bage pe kita kerinana nina, e maka kerna kiniulin. E maka 1 Kronika, 1 Kronika ya, 1 Kronika e ngerana ibenaken kerna Adam nari seh ngayak Abraham. Turi-turin kerna manusia. Bage ia, turi-turin kerna manusia. E maka 2 Kronika, i jenda hal-hal si mehuli si niangkatken. Sabap da kam adi 2 Kronika, la bagi kitab 1 Raja-raja, bage pe 2 Raja-raja si ngangkatken mbue i je kegagalan-kegagalan raja-raja Israel. Aminna pe lit ka nge i bas kitab 1 Raja-raja ras 2 Raja-raja kesuksesen ntah pe hal-hal si sikap i bas raja-raja Israel, umpamana Raja Salomo, lit ka hal si sikap bas ia, bage pe Raja Josapat, Raja Asa, Raja Josia, Raja Hiskia. Enda hanya terjeng hal-hal si menarik saja si itulisken kitab 2 Kronika enda. Erkiteken enda latar belakangna, karena kegagalan bangsa, kegagalan bangsa untuk mengikut Tuhan, erkiteken kinilapayon e, e maka suratken me enda. Suratken me enda man sinursur selanjutna kalak Israel. Jadi perpulungen ni Tuhan, alu bage adi enggo sidat latar belakangna, adi enggo sidat latar belakang si banci ipala-palai kami nurikenca man bandu kerinana enda ndai perpulungen ni Tuhan. Da kam, kerina kita pasti setuju, lit mbue, melala hal, melala hal arah Salomo si banci si inget. Bage pe ipepulung, dikoleksi, disusun i bas pusuh sebagai kebayaken kiniteken. Banyak hal yang bisa kita ingat dalam diri Salomo yang bisa kita ingat si banci sijadiken koleksi kiniteken, sebab amsal-amsal pe melala ka nge, tapi kitab Kuan-kuanen pe melala ka nge Salomo nuratkenca, nuliskenca. Enda banci jadi semacam memperkaya kinitekenta, mpebayak kinitekenta. Jadi, arah bahan khotbah sekali enda, Salomo, bagi si enggo ogeken kami ndai, Salomo mbenai kepemimpinenna sebagai raja Israel alu erjimpuh. Ya, enda semacam pemahaman bahwa ia, masa ia me Israel e ikataken, adi nina buku-buku teologi ngataken Israel Raya. Dari dua raja sebelumnya, masa Salomo lah Israel itu paling jaya. Tapi penulis kitab 2 Kronika enda katakenna erjimpuh Salomo e. Erjimpuh Salomo, mau merendahkan diri. Isun, artina ikataken penulis e ka mulihken bahwa seorang raja pun mau merendahkan diri. Bage me ia. Ia sekalak raja alu kekuasaan si luar biasa belinna, bagi itegasken i bas ayat 1 ndai. Bagi itegasken i bas ayat 1 ndai. Tapi ipeterukna dirina i adepen Dibata. Penting kel nge akap penulis si nulisken kitab 2 Kronika enda ngangkatken kerna hal si bagenda rupana bahwa kiniteruken ukur i lebe-lebe Dibata penting kel ilakoken. Bage me ia. Jadi, raduken ras pegawena, Salomo lawes ku Gibeon, ingan i ja Musa mbarenda erbahan kemah perjumpan. Aminna pe memang tabut perjanjian bagi khotbah tanggal 17 Mei sanga ndai enggo turiken kami kerna ceritana, tabut perjanjian, peti perpadanan enggo i Jerusalem, tapi akap Salomo lebih, kai gelarna, lebih penting mungkin akap Salomo bahwa start ibenakenna memimpin bangsa Israel e alu ia reh ku Gibeon. Erkiteken Gibeon merupakan tempat yang paling bersejarah. E maka gelah i je me pagi, arah ia ersembah i Gibeon e sikap pagi kerinana, bage me kira-kira. Arah i je me pagi sikap pagi kepemimpinenna. Jadi Salomo lawes ku Gibeon. Salomo ertoto mindo kepentaren arah Dibata nari guna ngelaksanaken kepemimpinan si erkemalangen man Tuhan, bage pe guna kiniulin kalak si ipimpinna. Tuhu-tuhu enda contoh si mehuli. Ertoto i bas mbenai kepemimpinenna, ngataken bujur ia sanga mbenai pendahinna sebagai raja. Tentu enda me hal si patut, si usih. Bage me nina penulis kitab 2 Kronika enda. Ertina, Salomo la ngayaki kebayaken, la ndarami popularitas, bage pe isembahna kebayaken doni. La ia njadiken dirina bos i adepen rakyatna, bage pe i adepen Dibata. Ia sebagai pelayan masyarakat, bage pe pelayan Dibata. Sabap mbue pemimpin masyarakat, bage pe pemimpin i bas perusahaan, komitmen kepemimpinenna bagi Salomo, sanga ibere kepercayaan guna menjabat sada posisi penting, ibahanna pesta meriah-meriah ukur. E maka iberekenna kesaksin i lebe-lebe jelma si nterem, "Enda jabaten enda rehna bas Dibata nari," nina. "Jabaten enda rehna i bas Tuhan nari," nina. Perpulungen Tuhan, perlu kang ibebetehken man banta kerina, sebab bagi Salomo, seri bagi Salomo, 1000 persembahan tutungen ibabana man Tuhan sebagai wujud pengataken bujurna kerna kepercayaan Tuhan i bas bentuk jabaten si ialokenna. Salomo raja si mbelin, mbenai karirna sebagai pemimpin bangsa Tuhan alu ertoto. Ipersembahkenna 1000 persembahan tutungen guna kemulian Tuhan. Luar biasa loh. Dia meminta hikmat. Dia meminta hikmat. Ipindokenna gegeh, ipindokenna kepentaren, ipindokenna pemeteh guna ngerajai bangsa Tuhan, si buena kal bagi abu taneh, nina bage me kira-kira. E maka, pada dasarna, kepentaren si ipindo Salomo man Dibata e me kepentaren mencapai hasil, menyusun rencana yang benar guna ndatken hasil si isuraken. Itu adalah tempatnya ada di dalam hati, inganna lit i bas pusuh. Erkiteken i bas pusuh e pusat keputusan moral ras intelektual. Sebab raja-raja bage pe pemimpin-pemimpin secara khusus perlu ia kepentaren. E maka ipindoken Salomo si bagenda rupana. Sebab i bas ia me bergantung keputusen-keputusen si tepat i bas masalah sosial politik. Salah sadana e me Salomo si ibereken kepentaren rikutken pemindonna guna mpengasup ia ndungi tugas-tugasna tah pe dahin-dahinna. Jadi perlu ka siinget perpulungen Tuhan bahwa hikmat yang kita minta kepada Tuhan dan Tuhan berikan kepada kita, perlu ka jadi catatan man banta, Salomo memang mbenai kepemimpinenna alu nehken 1000 persembahan tutungen, memberikan 1000 korban bakaran kepada Tuhan. Sebab menurut 1 Raja-Raja 11 ayat 3, Salomo lit 700 ndeharana bage pe 300 gundikna. Katakenlah enggo ijadiken 1000 ndeharana, bage me kira-kira. Ndeharana e erbanca ia ngelupaken Tuhan. Ndeharana e erbanca ia ngelupaken Tuhan, padahal dia berhikmat loh. Ternyata selidik punya selidik, kenca iukal kami, memang di sinilah masa jayanya, di sini juga kehancuran Israel. I jenda ka me ndabuhna bangsa Israel terpecah jadi dua. I bas masa kepemimpinan Salomo, lit 1000 kalak diberu si jadiken Salomo ndeharana. Katakenlah, 300 ndai enggo jadikenna ndeharana, gundikna ndai bage me kira-kira. Enda me si erbanca ndauh ia i bas Tuhan nari. Sebab i bas 1 Raja-Raja 11 ayat 4 seh 7, kari ogendu, jadi saksi, 1 Raja-Raja 11 ayat 4 seh 7 jadi saksi kerna Salomo lanai ukurna bage man Dibata. Lanai ukurna bage man Dibata. 1000 persembahan tutungen ipenangkina man Tuhan sebagai wujud ucapan syukurna, pengataken bujurna man Tuhan erkiteken ia ipilih jadi raja, janah i bas pendungi masa pemerintahenna, lit 1000 ndehara Salomo, si erbanca lanai ia serius nembah man Tuhan. Lanai ia serius nembah man Tuhan. Seh maka ilakokenna me erbage-bage kejahaten. Yang paling parah adalah dia melakukan penyembahan berhala, iikutkenna kai sura-sura ndeharana kerinana, perpulungen Tuhan. Jadi, kai maksud tekanenta? Kai si jadi tekanen khotbahta berngi enda ertoto mindo kepentaren? Ertina da kam, kepentaren e memang labo berdiri sendiri. Ula kari siakap bahwa erkiteken kai nina Tuhan enggo ibereken Tuhan Salomo kepentaren, tapi memang pada perjalanan hidupnya, banci siidah bahwa ia pe ndabuh bage me kira-kira. Ertina, kai kin pe kebeluhen, kecerdasen ras si debanna, si lit i bas tengah-tengah kegeluhenta siakap memang e pemere Dibata ras si debanna. Kalau kita tidak meminta lagi kekuatan dari Tuhan, persinget i bas Dibata nari, guna ndalanken si bagenda rupana, ndabuh me kita. 1000 pertoton. 1000 pertoton ipenangkih sanga ia ngaloken penugasen, termasuk i bas ia nehken persembahan tutungen, 1000 dosa ibukaken sanga ia ndungi kepemimpinenna. 1000 persembahan dia naikkan kepada Tuhan dan dia mendapatkan hikmat, dan ternyata hikmat itu tidak berdiri sendiri. E me ertina. Enggo Dibata ka ndai merekenca pendeta ninta, ia kerina. Eda kam kebayaken e pe kerina Dibata merekenca, tapi kalau kita tidak bergantung kepada Tuhan, adi la sipindo persinget, adi la sipindo gegeh bas Dibata nari, adi la lalap kita erpersekutu man Tuhan Dibata, hati-hati. Kita juga bisa jatuh. E maka wari enda kita ngerana temanta ertoto mindo kepentaren dalam rangka kita memakai teknologi. Dalam rangka kita memakai otakta, dalam rangka kita memakai kebeluhenta, dalam rangka kita memakai talentanta, dalam rangka kita memakai kecerdasenta ras si debanna kerinana. Engkai tuhu-tuhu ironis ras bertentangen kal kai perjalanan kehidupan Salomo enda. La lit kiniulin ras kebenaren arah perbahanen Salomo i bas pendungi masa kepemimpinenna si banci jadi usihen. Ndak ada. La lit. Perpulungen ni Tuhan, megati kita rusur ngerana soal si enda, soal hikmat, dalam rangka kita wari enda ngerana soal teknologi. Mungkin nungkun-nungkun kita, di mana bagian-bagian di Alkitab yang berbicara soal teknologi ataupun mungkin inovasi, pendeta ninta. Memang istilah inovasi atau teknologi labo lit i bas pustaka, labo lit. Tapi labo maka ide ras gagasenna la lit i bas pustaka. I bas pustaka lit piga-piga cerita si ncidahken inovasi ras teknologi. Mungkin banci sikaitken cerita Nuh, Nabi Nuh. Nuah e me kalak benar i adepen Dibata. Erkiteken doni ras kerina isina enggo ceda, Dibata memutusken ngkernepken kerina tinepa. E maka Dibata ndilo Nuah guna erban sada kapal si seh kal galangna. E tentu teknologi, inovasi. Alu kapal e Dibata nelamatken Nuah ras keluargana bage pe rubia-rubia si deban arah banjir si mbelin. I bas cerita enda sidatken me kerna pemahamen inovasi ras teknologi. Bage pe kalak i Babel, ituriken i bas Kejadin 11. Lit sura-surana mbangun menara, puncakna seh ku langit, ujungna seh ku langit. Tentu lit inovasi ras teknologi i bas ia nehken sura-surana. Sayangna, sura-surana e kernep. E, jadi cataten ya, engkai maka harus rusur kita mindo kepentaren, aminna pe beluh pe ninta. Aminna kai pe enggo siciptaken, tah kailah deba. Sayangna, sura-surana e kernep, erkiteken Dibata erbanca jadi kacau, jadi kacau balau bahasana kerina. Seh maka lanai ia siangkan, erkiteken ilebeina atena Tuhan Dibata. Komunikasi e me sarana si seh kal pentingna i bas kegeluhen manusia. Gelah turah pengertin bage pe banci bekerja sama. E maka ihancurken Dibata paksa si e, bahasa e. I bas cerita Salomo majekken rumah Tuhan pe banci nge sidatken kerna inovasi ras teknologi. Jadi perpulungen Tuhan, inovasi ras teknologi turah sanga kalak si deban ndatken dalan si lebih gampang, lebih nyaman, lebih meter. Inovasi ras teknologi berkembang pesat sanga kalak ndatken jalan buntu, terambati dalanna, lanai banci nerusken kegeluhen. Artinya menembus batas. Hal yang tidak pernah terpikirkan orang, dia sudah memikirkan. E maka ibahan me, itemuken me. Ibahan me penemuan-penemuan baru, pemikiran-pemikiran baru. Si la pernah pikirken kalak e, ia enggo pikirkenna, bage kira-kira. E maka tuhu-tuhu kita bersyukur, tuhu-tuhu kita ngataken bujur, sebab alu kemajuan teknologi ras ilmu pengetahuan, gundari banci sinanami kegeluhen ndauh lebih nyaman, asangken nini bulangta ndube. Ndauh lebih nyaman. Tapi apakah benar-benar pentar? Apakah benar-benar berhikmat? E ka me si perlu jadi perenungenta. Engkai maka kita harus ertoto mindo kepentaran? Aminna pe kita mungkin penikmat teknologi, mungkin, ya, la lit jelma bas Indonesia enda, bas babo doni enda, katakenlah, la make smartphone, bage me kira-kira, tidak memakai telepon pintar, handphone pintar. Kerinana kuakap enggo make kita, anak-anakta pe si langa sekolah pe enggo tehna main YouTube, bage me kira-kira. Tapi bagaimana kita meminta kekuatan dari Tuhan? Uga kita makeken teknologi si memang teknologi e mpermuliaken Dibata. Uga kita make teknologi, uga kita makeken pola pikirta guna berinovasi si memang e sipindoken gegeh Dibata gelah ola ncedai kalak si deban. Albert Einstein, ketika teori relativitas yang dia punya itu dikembangkan untuk membuat bom atom untuk menghancurkan Hiroshima dan Nagasaki, dan ketika akhirnya dia tahu Hiroshima dan Nagasaki itu diluluhlantakkan karena pemikirannya yang brilian itu, dia merasa sedih. Ceda ukurna, perpulungen Tuhan. Ceda ukurna. Jadi perpulungen Tuhan, perlu ipebetehken kami man banta, memang harus kita bersyukur. Ada banyak orang yang sudah membuat terobosan-terobosan, si enggo mereken pemikiran-pemikiran si mbaru, penemuan-penemuan si mbaru. Tapi harus ka nge kita berhikmat si bagenda rupana. Sebab ndakam rasul-rasul zaman si nai, si atena ngelakuken perdalanen harus erdalan nahe, ntah pe nangkih kuda. Gundari banci ku jaba pe alu meter. Apeka zaman gundari enda misalna, lit ka gundari enda dakam. Udahlah, kalau nggak bisa bangun, kalau nggak dapat izin gereja, ibadahnya kayak gini aja, kenapa nina? Ka, bage me kira-kira. E pe, harus kita berhikmat. Karena konsep peribadahan itu adalah konsep komunal, konsep komunitas yang bersama-sama. Uga ka kari kita kan ngelakuken persadan si badia, mela ka mungkin banci ka ate-ate saja, bage me kira-kira. Uga ka kari adi enggo ka erjabu te kalak e misalna. Sada Amerika, sada London misalna. Enggo me pendeta, kam Cibinong saja. Kami je erpadan, nina bage me kira-kira. Atau zaman sekarang ada Alkitab hologram. Mungkin di Eropa atau di dunia barat itu sudah ditemukan Alkitab hologram. Adi bas Alkitabta enda ikataken bahwa Daud melempar Goliat, bas hologram ndai dakam lanai Daud e melempar Goliat. Pendeta Andreas pun sudah bisa melempar Goliat, bage sabap lebe-lebe enggo Goliat ndai, bage ia kira-kira. Memang banci terterima akalte, memang bisa, tapi dalam hal-hal prinsip-prinsip kebenaran Alkitab harus kita gali dengan baik karena ini firman Tuhan. Labo maka kita anti, maka teruslah sipindo gegeh man Tuhan. Mindo kepentaren man Tuhan, e maka temanta enda bagenda. Perpulungen Tuhan. Jadi, perpulungen ni Tuhan si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, bahwa marenda sanga masana ponsel mbaru denga lit, mbue kalak enggo sekel akapna riahna, sebab telepon banci ibaba ku jah ku je. Banci sihubungi teman, anggota keluarga, mitra bisnis, anak buah, bos, i ja saja, ndigan saja, janari saja ateta banci sihubungi, adi lit sinyal. Gundari ponsel la terjeng guna berhubungen ras kalak si deban, tapi pe enggo ilengkapi alu erbage-bage fitur, kalkulator, kamera, stopwatch, kalender, internet, peta jalan, ramalan cuaca, aplikasi chatting, medsos, ras si debanna. Gelarna lanai bo nari handphone, tapi cellular phone. Sorry, gelarna lanai bo handphone tah pe cellular phone, tapi smartphone yang adalah telepon pintar. Tapi, apakah telepon pintar itu benar-benar membuat orang pintar? Jadi persoalan man banta, sebab kai pe enggo lit. Banci saja kalak e enggo mekisat erlajar, enggo mekisat menghafal. enggo mekis arah kai pe. Sebab enggo telepon pintar, tapi apakah membuat orang itu pintar? Apakah mencerdaskan orang? Apakah mencerdaskan orang? E me si jadi penekanen man banta senina ras turang, kai maka kita mindo kepentaren. Dalam rangka kita ngerenungken temanta enda, lit perbedaan mencolok antara kita sebagai anak Dibata ras kalak si la nandai Dibata i bas makeken teknologi. Man banta selaku anak Dibata, inovasi ras teknologi harus lalap ipake guna nampati teman manusia, guna kepentingan manusia, guna kepentingan kalak si deban. Ertina, pemeteh, kebeluhen, ras keahlian si lit i bas kita harus ipake guna melayani temanta manusia, bage pe terutama mpermuliaken Tuhan Dibata. Enda me tolak ukur. Enda me tolak ukur si la banci itawar-tawar. Bukan untuk menghancurkan orang lain. Bukan untuk menjatuhkan orang lain. Kita itempatken Dibata i bas doni enda guna mpermuliaken Dibata arah kai si nilakoken kita. Bagi si ikataken Paulus, 1 Korinti 10 ayat 31, "Dage kerina si ilakokenndu subuk man tah minem, bahanlah si e kerina tama kemulian man Dibata." Sebab kerinana guna kemulian Dibata. Inovasi ras teknologi lit hubungenna ras kreativitas berpikir. Kengasupen guna mencipta, mpelimbarui, memperbaharui. Sebagai kalak si erkiniteken, kita kerina tek ras ngakui maka Dibata e me si nepa doni enda, si mencipta doni enda. Ia me si nepa kerina tinepa i doni enda. Kengasupen guna nepa, ntah pe daya kreasi e isehken man manusia, rikutken manusia e mekap tempas Dibata, gambar Dibata. E maka, dahinta harus ndarami bage pe ndatken hal-hal si mbaru. Pekerjaan kita adalah harus mencari hal-hal yang baru. E maka guna mpeturah, memunculken, menimbulken daya kreativitasta perlu siciptaken suasana pekerjaan, lingkungan yang kondusif, si mereken kebebasen guna mencoba hal-hal yang baru, guna ndatken hal-hal si langa lit i doni enda. Guna ndatken hal-hal si langa lit i doni enda. Tujunna labo gelah ndatken gelar ras pujin, ya. Enda me salah sada si perlu itotoken kita. Bukan supaya kita terpuji. Ula kita bagi kalak si lit i bas turi-turin Menara Babel ndai. Ya. Jadi, perpulungen ni Tuhan, teknologi informasi selaku ulih kepentaren si ibereken Dibata man manusia, adi ipake kalak si mehamat man Dibata, erkemalangen man Dibata, maba kejuah-juahen, adi lang tentu bahaya man banta kerinana. Jadi perpulungen Tuhan, perlu nge iangkatken kami soal si bagenda rupana, bage me kira-kira. Sebab Facebook ada kam, Facebook, apa kam si orang-orang tua kami si rusur main-main Facebook, bage me kira-kira. Segat atendu, tuliskenndu isi statusndu, isi status segat bas Facebook, tahun si reh persingetna kang kam, bage me kira-kira. Hati-hati. Jadi, enda me si harus lakuken kita. Gelah alu bage pentar kita makeken kai si lit termasuk teknologi si lit bas tengah-tengah kegeluhenta. Enda me kata Dibata, mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu ngasuh man kami, pengasuplah kami ndalankenca, gelah alu bage banci erguna kataNdu e, gelah reh pentarna kami ndalani kegeluhen enda. Enda me toto dingen pengarapen kami, i bas Jesus Kristus kami ertoto. Amin.